Nyob zoo os ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tug sawv daws na yom, hnub no ces yuav tsaus ntuj na zeg no na. Zeg no ces twb yuav tsaus ntuj es kuv tuaj mus xyuas kuv niam thiab kuv txiv na. Ces tuaj txog qhov no ces tuaj txog tej toj roob hauv pes no peb saib na. Tej teb chaws nyob zoo no. Pem ob lub roob me me zuag pem no yog nyob pem Ceeb Foom na, xav Ceeb Foom na. Lub roob kaj zuag pem no, ob lub kaj zuag puag saum no yog pem Kaus Maj kiag na. Tshwm me me puag pem mas yog pem lub roob kiag pem Nkav Npaj Noog Vaij na. Pem no na, qhov no ces sab tim no ces me ntsis dub dub, tim no zeg no hnub liab liab puag tim. Hnub poob qho seb tuaj txog no no lawv pab av no txij nkaus caug, hmoov av no txij nkaus caug mas tuaj mas sab tsheb tiag, sab kuj sab tsheb sab kuj sab yus, hmoov av no tshaj plaws li. Txoj kev no lawv tsis tau muab xaiv, tsis tau muab dum ntias thiab, no tshaj plaws li os. Puag sab tim no tej teb liab vog puag tim no yog, sab tim no yog Pob Thawj teb, lub zos Pob Thawj teb na. Rau puag sab tim no los rau puag tim no ces, rau puag tim no ces yog sab Poj Meem na. Ces tsheb, ces lub tsheb ntawm no tuaj, tsheb ntawm tuaj xwb. Lawv tuaj txog niam thiab txiv lawm, tuaj tsom lawv tej qab vaj sib tawg rau nej saib os. Lawv twb nyob zoo li no na. Nej xyuas khoom ntes mus tsaws tuaj me. Nyob pem zoo li no xwb na. Txawm tuaj peb saib he. Tim no na, txoj kev mus hauv leeb hauv tus qhov dawb dawb tim no na. Puag nram lub vos hav ces tsev no tuaj tuab puag nram no lub xav no tim sab tim lub roob ntev ntev puag pem no yog Pov Meem na. Quay video. Quay video. Quay tej no, quay tub cawv, txiv tub cawv. Ntawd, niam tais puag tom Suav nqis ib co khaub ncaws los rau cov me nyuam no na. Saib saib zoo li cas os. Peb saib lawm. Zoo li no, zoo li no tab sis peb txom txom nyem ces peb kuj yuav tsis tau na. Peb kuj tsis muaj nyiaj yuav, peb kuj yuav tsis tau ces niam hluas xa tom ub los na, xa puag tom Suav teb los. Muab tau ib co kaus mom zoo li no los na. Lub no phim mais cim khaub ncaws no na mais na. Yuav hnav mas mam looj dua. Muab tau ob peb lub mom li no los na yom. Muab tau ob peb lub mom li no los na, coj los, coj los rau peb sawv daws na yom. Ces peb kuj tsis, no xwb na yom, no tab sis peb kuj yuav tsis tau na, ces nws mus puag tom, nws mus yuav txiv puag tom Suav ces nws ntim ib leeg ib qho li no los rau cov me nyuam, rau cov niam hluas, thiab rau peb cov me nyuam na. Zuag tej. Txoj no yog txoj chob no, txoj chob hlaws xwb los. Khaub ncaws tau li no los. Peb cia zoo zoo li no na. Teb chaws no nws kuj muaj muaj na, tab sis peb yuav tsis tau kiag lawm. Peb yuav tsis tau ces kuj yog. Muab thuav saib tej, tej lub paj tiab tuaj. Koj tsis mus sab npem los? Li no na, sawv daws saib. Muab kom tag los peb saib. Li no na, ib leeg ib qho li no. Ces muab tau ib leeg ib yam na. No ces lawv muab rau kuv tus ntxhais thiab kuv tus niam hluas na yom, kuv tus ntxhais na. Ntshaw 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 tab sis yuav tsis tau rau. Ces tus niam hluas xa ib leeg ib ce los rau. Qhov no khaj khaj kawg li. Kuv kuj ntshaw ib nkawg kawg thiab hos. Laus laus tsis kav cav tseem ntshaw thiab. Nkawd kho no yom, muab los rau kuv tus niam hluas no na. Teb chaws no kuj pom lawv rau rau thiab na yom, tab sis peb tsis muaj nyiaj ces peb kuj yuav tsis tau na yom. Ces kuj muab Ob peb qho no yog thiab. Ntim ob lub thawv no los lawm, ntim puag teb chaws Suav, xa puag teb chaws Suav los lawm. No ib lub paj tiab liab, ho no ib lub paj tiab qaib. No ces ho ib lub zoo li no thiab na yom, ib lub xiav li no thiab. Dawb li no thiab, ib nkawg kho li no thiab. Lub thaj puag tom Suav teb thiab na. Noj lub thaj puag tom Suav teb seb qab li cas tiag. No seb kuv tus ntxhais tus muab nkawm kho no rau kiag thiab na. Ntshaw kawg li twb muab rau kiag thiab no. Wb tuaj na. Muab tau dab tsi hauv no los twb nyob hauv no hauv no yog dab tsi, tsis tau muab tev li ho yog dab tsi. No zoo li ib hnab khaub ncaws. Tej no mas xyov nws yog nws dab tsi li os tsis paub li os na. Cov no ces yog tshuaj na yom. Tshuaj na, xa puag teb chaws Suav los coj. Muab tau ib lub zoo xyov yog tshuaj dab tsi thiab tsis tau paub yoom li. Kuv tus ntxhais ces nce nce kuv hnav, hais tias kom nws yuav ib xum tshuaj rau kuv tus ntxhais no na, es xyov puas yog qhov no los tsis yog na yom. Kuv si no na, qhov no, puas yog ne, qhov no qhov niam chaw peb siv thiab. Qhov rau mais, qhov no, qhov no. Ntshaw kawg lawm, hnav kawg kom no na. Lub no kuv rau mais xwb los tsis no ne. Yog hu rau nws thiab, ib ntsis mam hu rau nws mam nrog nws tham seb. xwb los peb ces tsis nyiam yuav tsis tau lawm. Lam ua me nyuam niam me nyuam txiv na yom, peb ces yuav tsis tau ces tus niam hluas tseem yuav xa xa los ua ib leeg ib qho no. Saib kuv tus ntxhais muab sim kiag mas qhov twg nws kuj nyiam tag nrho, ib ntsis muab nqa du lug mus tsis pub tais me ntag los. Seb muab hnav sib tsoo pem dawv. Muab hnav tau, muab hnav tau zoo li no, ntshaw ntshaw cuag li. Los txog ntua xwb mas muab sim kawg ko li no na. Khab khab tiag, khab kawg li. Ntoo lub ko ib teg. Pom tshiab hos. Maiv, ntoo lub ko ib teg. Lub ko tsis tshua khab them li lub hauv es mas tij hlawv li koj tsis kam lawm, tsis phim lawm, lub ko mas los koj liab lawm tsis phim. Lub qhov ciav, muab av nplaum no ne. Saib li no xwb lauj, saib li no xwb yog lub. Me ntxhais muab ntim tseg, ntim tseg yuav hnav ces hnav niam tais cev siv ib teg. Rov qab muab cev no sim tau thiab lawm, sim tau cev no lawm thiab. Ntshaw tiag tiag lawm. Thiaj tsis hle ris, lub ris maum rau thiab.